Flappy, Flappy, Flappy Bird. Flappy, Flappy, Flappy Bird. O tej gierce usłyszałem i nic o niej nie wiedziałem. Ja 2 razy nie myślałem i od razu ją pobrałem. Wszyscy w szkole już to grali, swe rekordy nabijali, a ja tutaj męczę się, bo to uzależnia mnie. Lecę w dół, lecę w górę, przywaliłem dziobem w rurę. O jak się denerwowałem, ale się nie podawałem. Gram na lekcji w toalecie, gram u kumpla na tablecie. O to uzależnia mnie, lecz to właśnie Flappy Bird. Bird, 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 Flappy Bird. Bird, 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 Flappy Bird. Wszystkie noce maniaczyłem, by wbić rekord się męczyłem. Z kumplami się zakładałem i zazwyczaj przegrywałem. Aż pewnego dnia na klopie myślę sobie, a po flopie. I posłuchaj, powiem ci, że nabiłem tam 103. Wtedy właśnie zrozumiałem, jeszcze więcej beta grałem. Rekord za rekordem leciał, chwaliłem się wszystkim, wiecie. Wszyscy na mnie się patrzyli, wiem, że oni zazdrościli. W końcu kto pochwali się swym rekordem 206. Bird, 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 Flappy Bird. Bird, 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 Flappy Bird. Wtedy o tym usłyszałem, mało się nie popłakałem, że Wietnam co zrobił grę, dzisiaj ją usunąć chcę. Tabletki na senne brałem, mimo tego ciągle grałem. Ja mój rekordowy chcę, nienawidzę Flappy Bird. Nienawidzę. Nie. Nienawidzę tej gry. Flappy, Flappy, Flappy Bird. Flappy, Flappy, Flappy Bird. O tej gierce usłyszałem i nic o niej nie wiedziałem. Ja 2 razy nie myślałem i od razu ją pobrałem. Wszyscy w szkole już to grali, swe rekordy nabijali, a ja tutaj męczę się, bo to uzależnia mnie. Lecę w dół, lecę w górę, przywaliłem dziobem w rurę. O jak się denerwowałem, ale się nie podawałem. Gram na lekcji w toalecie, gram u kumpla na tablecie. O to uzależnia mnie, lecz to właśnie Flappy Bird. Bird, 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 Flappy Bird. Bird, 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 Flappy Bird. Wszystkie noce maniaczyłem, by wbić rekord się męczyłem. Z kumplami się zakładałem i zazwyczaj przegrywałem. Aż pewnego dnia na klopie myślę sobie, a po flopie. I posłuchaj, powiem ci, że nabiłem tam 103. Wtedy właśnie zrozumiałem, jeszcze więcej beta grałem. Rekord za rekordem leciał, chwaliłem się wszystkim, wiecie. Wszyscy na mnie się patrzyli, wiem, że oni zazdrościli. W końcu kto pochwali się swym rekordem 206. Bird, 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 Flappy Bird. Bird, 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 Flappy Bird. Wtedy o tym usłyszałem, mało się nie popłakałem, że Wietnam co zrobił grę, dzisiaj ją usunąć chcę. Tabletki na senne brałem, mimo tego ciągle grałem. Ja mój rekordowy chcę, nienawidzę Flappy Bird. Nienawidzę. Nie. Nienawidzę tej gry.